Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 30 tarík Disembor 2025, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde Bangladecór ar duniya bórolla foila bodda hóbor. Hóbor yían óilde Bangladecór National Party, BNP r chairperson ar Bangladecór foila maiyafua raza ar Bangladecór raza Ziaur Rahmanor bibi, yar baade fura Eciyar dui lomboror maiyafua raza, íba 80 bosór umoror mazé aijja intekal ói giyói de hían Bangladecór tamam news channel mutabek ar duniyar international hóbor ókkolor mazé hóbor yían publish goijjé. Ei hísafe Bangladecór raza Begom Khaleda Zia aijja intekal ói giyói. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah tabarak wa taala ye taire Jannatul Firdous al Ala mazé zaga nosib gorouk. Yar baade Bangladecór lóti ar duniyar lóti uggúa mocohúr siyasotdan raza hísafe popularity hásil accíl. Ar Rohingya koume yó dilottú fosón goré de, dua goré de uggúa Bangladecór raza ar siyasotdan ar party. Zendilla Rohingya koume Muhsin mane de, 1977 mazé zin Rohingya ókkolore Arkanot Bormar military council hókumote nosol kúci goijjíl zan basai Bangladecór mazé refugee óil foila bar. Hétte bosóror bútore wafes hotá hoi Bormar hókumot loi nizor decót wafes Rohingya ókkol zai faijjíl zin refugee accíl hín. Yíanore Muhsin maniyare Rohingya zatiye ehóno ummid raké, dua goré. Ar 1990 mazé Bangladecór military government ore hárail de yíanor ilzam loiyaré bicí bosór lóti nozor bon accíl nizor góror mazé Khaleda Zia. Yar baade 2024 mazé Bangladecór Doctor Yunusor hókumot ai baade tamam case ban gorí felai, maf gorí di, reha gorí dil. Ar goto 25 tarikor mazé íbar fua Tarik Zia yó 17 bosór lóti Londonor mazé jelawoton accíl, 17 bosór baade Bangladecór mazé goto 25 tarikot ai baade ehón muúntu óibo de elekconor mazé BNP partyr chairperson hísafe tíaibar intizamo gorédde asé. Iín beggúlun apna zagat zibá Begom Khaleda Ziar moutor baade nek dua Rohingya bái boin beggúlune goríbolla buliyaré dorhas. Yar baade arekkán zoruri hóbor. Bormar military council hókumote giyé de raitor 8 baze Tounduer mazé bari bumbari gorónor zoriya hoyek zon foijjonto Mog hálak óiye ar bumbari goijjé de Mog bagir addar mazé. Hóbor mutabek military council hókumote ekkán jet plane loi 500 fon uzon asé de héndilla duwa foijjonto bum maijjé de héçe takriban gura fuain só no zon foijjonto hálak óiye ar 13 zon foijjonto zohóm óiye buliyaré Mogor media ar Bormar media ókkolor mazé lekí de asé. Ar ehón foijjonto doccán gór tobá ói giyé goi. Yar baade zaga hínor mazé sirif public táke hoiyaré yó Mogor media ar Bormar mediar mazé tonkid gorédde asé. Mogor e zalem Mog Bormar mediaye hámica misá zútha hotá ókkol hoó de hísafe iíno zútha misá. Yar baade ehón foijjonto lagatar military council hókumote zaga zaga lorai mukabela ókkol gorát asé, ar jet plane loi bumbari ókkol gorát asé. Goto dui din age yó héndilla ódode Mongdut ar Punaijong Rasidong zaga iínor mazé yó wad gorát asé. Ar ehón foijjonto military council e goto 28 tarikor mazé yó elan goijjé de asé, Tounduer mazé honó elekcon no óibo hén hoi. Ar ze zaga ókkolor mazé elekcon óiye ar elekcon no, iín loi honó motolob no. Edda hottú elekcon soler, military council hókumote gorédde, héndilla ar edda hottú lorai yó soledde asé. Aró ze Nazi Mog bagir ar Bormar media ókkolor zútha misá hóbor mutabek 14 wán foijjonto Arkanot town ókkol ziín Mog bagir átor mazé control óiye, zaga hínor mazé bumbari gorédde no, hínor lorai gorédde no, oinno public asé de héndilla zaga ókkolor mazé sai sai military council e bumbari lorai ókkol gorér hén hoiyó ilzam dedde asé. Ziyán 2012, 2017, yar baade 2024 or mazé e Nazi Bormar Buddhist tamam dormo beggún miliyaré Rohingya ókkolor uore genocide, nosol kúci goijjé dé woktór mazé honó Mogor Bormar midiya aró honó Mog Bormattú zubanottú uán no niyolé dé Rohingya ókkolor uore kotolam zulum gorédde hín. Ehón zetót tará nizor uore nize musollot óiye, ehón duniyaire insáf bisar diyat roiyé dé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, ehón Bormar military council hókumote fura Bormar mazé 2025or elekcónor mazé military council hókumotor kontrolor mazé asé dé town ókkolor mazé military hókumotor torfóttu hás gorí USDP, UPA party, iín military council e lead goré dé héndilla party ókkol, héttu kessú candidate ókkol banaiyaré elekcónor mazé tíya goráiye. Héçe bútore Aikkafor mazé yó military council hókumotor torfóttu zibá e zalem nazir sordar Daktor Emungya asé, ítare tíya gorái dil elekcónor mazé. Ehón hóbor mutabek AFP chairman Daktor Emungya búthor mazé hári giyé goi, íte kamiyab no hén hoiyó kessú Mogor midiya ar Bormar midiya ókkolor mazé lekédde asé. Éçe bútore ehón siyasot hísafe Bormar kessú midiya ókkol héçe bútore Memano mazé ekkán hóbor leikké dé, yar age zibá Daktor Emungya asé híbaye Arkanottú Rohingya ókkolore sáf gorí felaibólla hoiyaré slogan nara diyaré endilla ham ókkol goijjíl. Lasot aiyaré military council hókumot loi ittifak óiyaré elekcónor mazé tíyaiyé dé hén hoiyó kessú hók hotá ókkol thaimor uore siyasot hísafe e Mog Bormaye estemal goré dé asé. Héndilla ódede ar edda hottú hoódde Daktor Emungya honó ottór mazé e nazi Mog bagir loiyaré alliance no óibo, ar hámica military council hókumotor fúañti tákibo hén hoiyó tonkid gorédde asé. Ar edda hottú Rohingya koumor uggúa kotol am goijjé dé katil ó borabor ódede military fúañti hissá hísafe táibo hén hoiyó hoódde asé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé e zalem nazi Mog bagiye goto Disemboror 1 tarikor mazé Mongdur uttore Silhalir ar Silhalir atrafot asé dé kessú Rohingyar fara ókkolot Mog bagir dhai uggúa zaiyaré acanokot order diyé dé farar manúic beggún góttu góttu niyoliyaré aibólla, zeéñtte niyoli aiccé tunor mazé fóoron 40 zon foijjonto maincóre gireftar gorí nigil goi. Héçe bútore kessú kessúre eri diyé, aijjó foijjonto hodún manúic wafes aái no fare hóbor sára. Yárbade emarjensi farar manúicoré order gorí dil dé 10 dinor bútore fara háli gorí dibólla, niyoli zaibóilla, zikká mone hoó híkka zaibóilla hén hoi e nazi Mog bagiye order dil dé accíl. Ar ehón foijjonto nazi Mog bagiye monsuba banai hás gorí Mongdut ar Busidongor mazé ziín Rohingyar fara ókkol tulí diyé, héçe bútore Mongdur mazé 10cán ar Busidongor mazé 42cán. Fara iínot accíl dé Rohingya ókkolore tulí di górottú begór, farattú befara gorí diyé. Ar ehón foijjonto honó Rohingya ókkol farar mazé nizor górot zai no fare, ikká uikká perecanot dukkór mazé ehóno zindigi guzara gorá. Yar baade yó ehón foijjonto ódede aró kessú fara ókkolor mazé asé dé Rohingya ókkolore tulí di, duñrai di, óiya no óiya dómki di, endilla zulum ókkol lagatar gorá roiyé. Ar hás gorí ehón Mongdur toónot ar toónor atrafor mazé yó e zalem nazi Mog bagiye zobordosti Rohingya ókkolore Mog bagit gólaibolla buliyaré lagatar kucíc gorát asé, dók diyat asé. Zodi no góledde óile, no zadde óile, farattú duñrai dibo, bolke Bangladecór mazé zagói forede héndilla mojbur goríbo en hoi dók ókkol diyat roiyé dé yián elakar local report Mongdu Daily Newsot lekké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, e nazi Mog bagiye hás gorí goto 29 tarikor mazé yó Mongdur toónot ar toónor atrafot asé dé fara ókkolot, hás gorí Mongdur toónot 2 lombor rekuwar mazé aiyaré endilla gorí manúic ókkolore mojbur goríyaré zobordosti Mog bagir mazé ham gorá foribó hén hoi duwá Rohingyare mojbur banaiyaré hátiyaror bol loi dhor lagai dók diyaré razi goijjé. Goto hailla 29 tarikor mazé yó ziyán 2 lombor rekuwa, ar 2 lombor rekuwa yiánor mazé kessú Rohingya ókkol bec hísafe asé. Héçe bútore Hañrifara, Foyazifara, aró kessú Rohingyar eriya góille dé híyanolla buliyaré ehón bicí perecan gorédde nazi Mog bagiye 2 lombor rekuwat aiyaré. Goto hailla 29 tarikor din arekbar aiyaré zobordosti dók ókkol di E Nazi Mog bage banaiyé dé ULA-r komitir zibá dalal juri komiti asé, eçé kessú Rohingya ókkolóre loiyé dé asé, híinoré foijjonto milai loiyaré hámaha fottígottú ezzon ezzon Mog bagit manúic ókkol diya foribó, ar kessú endilla zobordosti zimmadar banai diyé, zimmadari goríbolla bóliyaré bicí boro dóñk ókkoló diya diyé yián. Ekkán boro lofzó hoóiyaré dóñk diyé dé, tui musolman hísafe nogólot déri Mog bagir mazé, mogor Mog bagi taráttu átiyar asé, átiyaror bol loiyaré tui musolman ói baade nogólot dé híanoré hátiyaror bol loiyaré fura goríyum hén hoói bic dhoilla dóñk ókkol diyé, ar gireftar goríbou, begór goríbou, dhoilla bodhoilla zulúm goríbou hén hoóiyaré lagatar dóñk ókkol diyat asé dé yiáno elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, zibá 2025-or elekcon Bormar mazé military council hókumote goijjé, ibár mazé ziín Naypyidaw óti Mandalay óti military council hókumotor kontrolor mazé asé dé, héçe elekcon ibá takriban 102-yán tounor mazé goijjé dé héçe 80% foijjonto USDP adde UPA party zitté hén hoóiyaré Yangon Times hóboror mazé leikké dé asé. Motolob military council hókumot mutamuti kamiyab óiye, zitté hén hoói military council hókumotor hóbor ókkolor mazé leikké dé asé. Ar ehón foijjonto furafuri elan nogoilleyó mogor hálat hísafe UPA ye takriban 80% foijjonto ziín elekcon mukabela goijjé dé zaga ókkolor mazé kamiyab óiye dé hísafe muúntu zai aró bála notija aibar intizar gorér hén hoói USDP-r torfóttu elan goijjé dé yián. Muúntu baki asé dé notija iíno elan goríbou hén hoóiyo hoiyé dé yián hóborot leikké. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.